हाय बच्चों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। टुडे वी विल स्टार्ट चैप्टर 2 पॉलिनोमियल। सो लेट अस स्टार्ट। पॉलिनोमियल it is an algebraic expression containing two or more terms. Clear? In ninth class already I taught you about polynomial. If there is one term, it is called monomial. If there are two terms, it is called binomial. If there are three terms, it is called trinomial. So you have to study in previous video of class 9th chapter 2 polynomial in detail. So let us start. Degree. It is the highest power of variable. For example, 3x square plus 6x plus 15. What is the degree? We know that in this algebraic expression 3, 6, these are coefficient. X square x it is a variable and 15 is constant. So highest power of variable is 2 and it is 1. Its degree is 1. Clear? Now we can take other example. 5x cube plus 6x plus 11. What is the degree? We know that it is variable, x cube x, it is power 1, it is power 3. So what is degree? It is the highest power. Highest power is 3, so its degree is clear. Now if variable are different, suppose 2x square y plus x y plus 5. What is the degree? If variable are different, so will we add the power? Either the variable are different. So it is x square, it is y, its power 2, its power 1. So will we add the power? It means 3. So its degree is clear. Now what is the degree of 4x square y square plus x cube plus 9? We see here it is x square, it is y square, it is x cube and its power 2, its power 2. At the counting of degree will be add the power. It means 2 plus 2, its degree is 4. Clear? Next. Degree, name of equation, if there is the equation of 1 degree, so it is called linear equation. Clear? There is 2 degree, it is called quadratic. If there is 3 degree, it is called cubic. There is 4 degree,
It is called biquadratic. We can take some example. It may be the form of 2x plus 3y plus 5 quadratic, 2x square plus 6x plus 8 and cubic, x cube plus 90, biquadratic x के power 4 plus 10. Now see, it is linear equation. We know that it is x, it is y. Both are variable. Its power is 1. So its degree is 1. If there is 1 degree, so the equation will be linear. If the degree will be 2, so the equation will be the form of quadratic, like this, 2x square plus 6x plus 8. If degree is 3, so the equation will be cubic, like x cube plus 90 and so on. If degree is 4, so it will be the form of x4 plus 10 and the equation will be biquadratic. Clear? Now, graphical representation. Graphical representation. Linear equation. If it is of the form of linear equation, so it always we obtain a straight line like this. It is x, it is y. Suppose we can take an example, x plus y is equal to 2. It is a linear equation. We know that its degree is 1. So y is equal to 2 minus x. Now put the value. It is x, it is y. So when will we put x is equal to 0, y will be 2. When x is equal to 1, y is equal to 1. X is equal to 2, y is equal to 0. So put the value. Plot here 1 after a definite interval. Zero पे 2, it means it is 0 to 1 2, it means 1 point is here, 1 पे 1, 1 पे 1 it is here, and 2 पे 2, 2 पे 2, 2 पे 0, sorry 0, 1 to 2 पे 0, it means we see 1 point is here, 1 point is here, 1 point here. It is a straight line. Will we join the line? Clear? So for linear equation we always obtain a straight line on the graph paper. Now for quadratic equation, it means it may be the form of x square plus 2x plus 3, like this. Suppose it is y is equal to this, we have to represent on the graph. So we see it is x, it is y. Put the value. X is equal to 0, 0 0, it means 3.
Suppose it is 1 square and it is 2 1 3 3 6. For 1 it is. For x is equal to 2. 2 2 is 4 plus 4 plus 3. It means 11. When will we take the value of x is equal to 2? It may be the form of, no, not it may be the form of, when will we put 2? So the value of y will be 3. So at least you can take 3 value. 3 or more value you can take and represent this on a graph. We see here. Put the value 0 पे 3, 0 पे 3, 1, 0 पे 3, 0, 1, 2, 3. It means it is a y-axis. 1 पे 1, 1 it is here, and 2 पे 11, 2, 11, 1, 2, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 पे 11. It is 11 here. So joint it. Clear? And it may be the form of like this. When will we take other value for negative, so it may be the form of like this. So if the figure is form of like this, it is called parabola. Clear? It is the form of parabola. So if there is a quadratic equation, we'll obtain the graph like parabola. Now, next, for cubic you can solve and see. Zeros of equation. Now see, suppose it is a graph. It is x-axis, it is y-axis. Clear? And there is some quadratic equation which graph is like a parabola, like this. Clear? Then what is the zeros of this? To calculate zeros, we see x-axis, this axis, not this axis. हमें जीरोस कैलकुलेट करने के लिए एक्स एक्सिस को देखना है, और जो ये लाइन है पैराबोला का, अगर वो इसको कहीं पे कट कर रहा है, जितने पॉइंट पे कट करेगा उतना उसके जीरोस होंगे. ठीक है, तो इसमें हम ये देख रहे हैं कि ये हमारा एक्स एक्सिस ऐसे चल रहा है, ये इसको टच नहीं कर रहा है, तो इसका हो गया नो जीरो. क्लियर? ठीक, दूसरा इसका देखते हैं. ये मान लो ये इस तरह का है. ठीक, ये इसको ऐसे टच कर रहा है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है. तो हम ये देख रहे हैं एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट पे कर रहा है. ये ऐसे लाइन आ रही है, ऐसे जाके ऐसे जा रही है, तो मतलब एक तो पॉइंट ये हो गया और एक ये हो गया.
है ना। तो x एक्सिस को 2 पॉइंट पे, हम y एक्सिस नहीं लेंगे, हम x एक्सिस को ही केवल लेंगे। तो ये x एक्सिस को 2 पॉइंट पे टच करे तो इसका जीरोस क्या होंगे, क्लियर। अब लेते हैं कुछ दूसरा एग्जांपल। Suppose it is x axis, it is y axis. इसके कितने जीरोस हो गए, हमें x एक्सिस पे ही काउंट करना है। We know that x axis is, it is x axis and it is y axis. This curve is cut x axis at point, this point, this point, this and point this. 1, 2, 3, 4. So it's zeros. If the curve is like this, only it touch x axis, so it always be count 1 point, not 2 points. So its zeros is 1. Clear? Suppose it is x axis, it is y axis, the curve is like this. How many zeros are there? So calculate 1 point, 2 point, 3 point, 4 point and 5. Its zeros are 5 point. ठीक है, तो इस तरीके से हम इसके जीरोस को कैलकुलेट करेंगे। पहला जो एक्सरसाइज है उसमें जीरोस ही पूछा जा रहा है, कितना मतलब जीरोस होगा उसका, तो उसको इसी मेथड से काउंट करेंगे। एक्स एक्सिस पे कर्व जितने पॉइंट पे कट कर रहा है उसी को काउंट करके हमें बताना है। तो आज के लिए बस इतना ही, इसका इंट्रोडक्शन अच्छे से बेटा देख लेना, और अगर इसमें कोई डिफ़िकल्टीज होगी तो 9th क्लास का वीडियो है, ठीक है, उसको थोड़ा सा देख लेना। इसके पॉलिनोमियल में कौन सा पॉलिनोमियल होगा, कौन सा नहीं होगा, उसमें समझ में आ जाएगा। नहीं भी आता थोड़ा हम समझा दे रहे हैं, पॉलिनोमियल कौन सा होगा कौन सा नहीं। देखो, जब भी पॉलिनोमियल में नेगेटिव पावर आ जाए, जैसे x⁻³ प्लस 2x² प्लस 6, तो ये पॉलिनोमियल नहीं होगा, पहला केस। दूसरा केस ये है, एक्सपोनेंट कभी भी फ्रैक्शनल पार्ट में नहीं होना चाहिए। इट मीन्स x के पावर जैसे x² है प्लस x के पावर 1/2 प्लस 8 है, तो ये भी पॉलिनोमियल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पावर एक्सपोनेंट जो हमारा फ्रैक्शनल पार्ट में आ गया, ठीक है ना। जैसे √x + 8, ये भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये रूट के अंदर है, अगर इसको हम बाहर निकालेंगे तो फ्रैक्शनल पार्ट में आया कि नहीं आया, +8, तो ये भी एक्सपोनेंट नहीं होगा, एक्सपोनेंट पॉलिनोमियल नहीं होगा। तीसरा, जैसे 1/x² + 5x + 6, किसी भी पॉलिनोमियल को हम रेशनल फॉर्म में नहीं लिख सकते, मतलब इसको 1 के करके नहीं लिख, ये भी पॉलिनोमियल नहीं होगा। तो इस सब की वीडियो 9th क्लास वाले चैप्टर 2 में हमने इंक्लूड किया। अगर थोड़ी दिक्कत होगी उसको थोड़ा सा क्लियर कर लेना। और एक्सरसाइज 2.1 यू हैव टू डू। दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।